Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no ces yog lub nroog Xiav Khuam os. Lub nroog Xiav Khuam no kuj lom zem kawg nkaus li lawm na. Noj peb caug tag ces kho kho siab heev tuaj tsom rau sawv daws saib os. Ntawm no ces kuv nyob pem tim lub roob siab siab es nej ntsia hais tias thab nab qha nws nyob rau sab tim no kiag na, nws nyob rau ntawm lub tsev dawb dawb txoj kev xib nyeej ntawm na. Ho Ntxoov Neeb Vaj lub mab phav nyob rau ntawm no. Ces sab tim no ces yog tshav nyob hoom os. Ntawm tej no ces kho siab tshaj li os. Kuv yuav tsom ib tug phab ej ntawm no rau nej saib na. Nyob zoo os nraug Hmoob California, koj los teb chaws tim ub los koj puas kho siab os? Kho siab tas tas li os ib tsoom phooj ywg, nej paub los? Nej tuaj txog lub teb chaws no na, nej yuav tau tuaj ncig xyuas tej thaj tsam zoo nkauj kho siab no na. Yog sawv daws los lawm ces yeej pom tias lub nroog no zoo cas. Tuaj txog mas tau tuaj ncig tej chaw lom zem no, nyuam roob los yog qhov chaw tuaj ua si. Kaj siab tshaj plaws thiab yus coj yus tus hlub uas nws thiab yus sib ntseeg siab tuaj los yus tshaj plaws na, tsis muaj ib yam yuav piv tau na. Yog nej pom lawm no ces ua zoo sab zoo ntsia, lwm hnub nej tuaj ho tuaj mus txog thaj chaw no thiaj tsim nyog nej tuaj txog Xiav Khuam na. Ok, ces koj cov hluas nkauj yav tag los koj puas tau coj tuaj ua si saum no ib zaug li os? Tsis tau muaj cov ntseeg siab ces kuj tau coj li thiab. Nyuam qhuav coj koj tuaj hnub no. Tiag ntag. Es kuv puas yog koj tus hluas nkauj? Mus lwm qhov lawm. Kuv puas yog koj tus hluas nkauj? Koj puas kam ua kuv tus hlub tiag tiag? Los li ntawd na. Nraug Hmoob California, nws pom peb cov nkauj Hmoob Kwm ob peb tug nws nyiam nyiam na, nws tsis tau ces nws thiaj tias nws kho siab ces nws paub kuv lawm ces kuv coj nws tuaj saib nroog na, vim yog nws muaj ib co hluas nkauj Hmoob Kwm thiab os, ces hnub no nws pais ntsib tej qub chaw lawv ua ua si ntawd ces nws nco nco, ces kuv coj nws tuaj ncig saib toj roob hauv pes kom daws tau nws txoj kev kho siab os. Hauv no ces kaus suab mos mos tas zog li na. Tus nraug Hmoob California no ces nws nyob rau toj roob hauv pes, kho kho siab ib txwm los ces nws tuaj pom tej no ces nws kho kho siab, nws nco nco nws tej hluas nkauj heev os. Lub nyuam roob no muaj xyoob ntoo tham mas xaj tiag yog. Toj siab li tej ntoo, ntoo toj siab xwb yog. Lub tsev no kuj ua tau haib kawg nkaus li na, cov tsev no lawv ua rau neeg txawv teb chaws los so xwb. Kuv hais koj, lwm zaus yog koj tham lawv hluas nkauj lwm qhov koj txhob coj tuaj ua si tej no na, kuv khib khib kuv nco koj los. Kuv tsis pub koj tham hluas nkauj lawm koj puas kam na? Koj paub tias koj thiaj yog tus kuv nyiam xwb los? Koj puas hnov? Koj thiaj yog tus kuv nyiam thiab tus kuv hlub xwb. Ces tuaj txog lub roob no es koj yuav cog lus li cas rau kuv? Cas koj lam cog lus xwb? Tiag ntag, nco ntsoov na, cog lus na, tsob ncuav pias ntawd hnov. Qhaib tes, cog lus ntawm thaj chaw no lawm thiab os. Wb cog lus tag lawm na, lawv hnub, lwm hnub koj tsis hlub kuv ces kuv yeej tsis txaus siab li hos. Nroog Xiav Khuam mas zoo nkauj tiag tiag lawm. Yav tas mas cog lus rau lwm qhov, zaum no mas Qij tsuas na, tsob no yog tsob muaj tsuas. Tsob qij tsuas no mas yeej tsis lam ciaj rau tej no, mas ciaj rau no mas cog lwm hnub mas siab tej saum no. Lwm hnub ib co me tub me nyuam loj tas ces tej saum no. Li ntawd na, thaij li no. Cog lus kiag rau tsob no ib tsob ntawd. Ob tsob no na. Tsob no yog koj muaj muaj me nyuam, tsob no yog kuv, ib tsob siab siab. Ua li na. Nco ntsoov heev mas txawm li cas los kuv thiab koj wb ces yeej tib tug neeg xwb na. Koj yog tsob no, kuv yog tsob ntawd. Koj yeej siab tshaj kuv li os. Tsob no yog kuv, koj yog tsob no na, tsob qij tsuas koj yog tsob no, kuv yog tsob no. Li ntawd na. Ok, zoo siab heev na hnub no. Hnub no yog vas thib 31 lub 12 hli ntuj, tag xyoo laus rau hnub no lawm na, xyoo tshiab tawm tuaj ces peb hais qhov tshiab kev sib hlub xwb na. Es xyoo tshiab tshiab ces yuav pib rau ib chim tsaus ntuj la. Es kwv tij phooj ywg sawv daws saib wb los txog qhov no ces zoo siab tshaj plaws, sawv daws tseem caum wb thiab. Thaij lub nroog no rau sawv daws saib ua ib txoj kev kho siab os, xyoo tshiab tshiab no lawm ces. Nco ntsoov nej tus hlub na, wb twb tuaj cog lus rau thaj chaw no yog ib thaj chaw uas lom zem tshaj plaws nyob rau hauv lub Xeev Khuam no na. Cog lus rau ob tsob qij tsuas no hais tias wb yuav tsum sib hlub mus kom txog hnub kawg na. Rau qhov tias yeej tsis muaj leej twg zoo npaum li koj li os tus hlub. Kuv los kuv yeej lub siab nyob rawv ntawm koj xwb os, cog lus na. Nco ntsoov na. Kom tsuas muaj zoo nkauj ntsuab xiab li no, hlav kaus hlav nplooj mus kom tag ib sim neej xwb na. Nco ntsoov na, wb cog lus rau tsob qij tsuas ntawm koj thiab tsob tod thiab tsob ntoo ntawm no thiab tsob ntoo no na. Koj ces ntxim hlub yog npaum tsob qij tsuas no tus hlub, siab heev. Ua li na, nco ntsoov. Sib hlub kom tsim nyog qhov wb los sib paub nyob rau tiam no. Nco ntsoov na. Li ntawd na. Li ntawd.